Tzolok sa' li Santil Hu anaqwan. Jun sahil ch'oolejil cho'q aawe sa' laak'ulb'al sa' li qak'anjel a'in Tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolom chiru li kutan a'in naxye chi jo'we': Ma tinq'axtesi li junjunq sa' xlajeetqil chirix chixjunil li ninkooloni re link'anjel? Jo' naq ka'ajwi' li ninq'axok wi' u sa' xb'een li k'a' re ru nak'anjelak rub'elaj link'anjel. Jo'kan tz'aqal at inraarookil. Naqataw xyaab'asinkil aawe jun li esilal li naqataw sa' li hu Primera de Reyes, capítulo 17 ut versículo 13, naxye chi jo'ka'in. Kichaq'ok laj Elías ut kixye, Matk'oxlak, Okan ut b'aanu jo' xaye, ab'an xb'enwa yiib' junaq inch'ina k'uluj ut taak'am chaq. Moqon chik taayiib' cho'q aawe ut cho'q re laayum. Nawataw xjultikankil aawe naq sa' li hu Génesis capítulo 14, versículos 16 ut 21, naxwotz qe naq chixjunil li k'a'ru re li wank laj Abraham, a'an li kixq'axtesi li junjunq re lix lajeetqil choq' re li Dios. Naq yooko chi aatinak arin, yoo chi ok sa' aj chixjunil li qaketomq, li qatzakahemq, li k'a' re ru li wan xtz'aq chiqu, maare li oro, li plata, jo' naq li aq'ej li naqoksi. Chixjunil li k'a' re ru qe a'in, ut chixjunil li k'a' re ru re a'in li qawa' patriarca, li maak'a' chaq re rub'elaj chixjunil a'in, Li k'a'ru naxk'utb'esi chiqu sa' li hu Génesis, capítulo 14, versículo 16, versículo 21, naq a'in a'an jun ganancia nayelimank re. A'in li kixq'ax sa' xb'een chixjunil li ak wank chaq re. Jo'ka'an tz'aqal. Li diezmo tento naq tqajolomi sa' xb'een chixjunil li k'a' re ru li xooq'axok wi' rub'elaj li ak wank qe. Jo' chi tuminal, jo' li k'a' re ru li naxk'e qe li Dios sa' li ruxtaan ut rosob'tesihom. Sa' li hoonal naq naqak'ul li ganancias a'in, tento naq taqajach li junjunq sa' xlajeetqil choq' re li Dios. Tento taqanaw naq re li Dios ut sa' xk'ab'a' a'an naq wank chixjunil, ut tento taqajach xb'een wa re li Dios sa' xb'een chixjunil li k'a' re ru li naxk'e qe. Xb'aan naq a'an xk'e chaq chi kan qe chixjunil a'in ut re chixjunil. Jo' naq li xmalka'an aran Sarepta, naq kiwank li we'ej. Rik'in li xpaab'aal, kixpaab' li keye'k re xb'aan li profeta. Kixkawresi b'enwa re laj k'anjel chiru li Dios. Chirix a'in kixkawresi ajwi' li re. Relik chi yaal at inraarookil, li patz'ok a'in k'a'ru li tento tink'e re li junjunq sa' xlajeetqil? Wi laa'at jun li komon, maare wank laa negocio, maare wank laa tienda, maare wank junaq laa nimla k'ayib'aal, Chanru nakajach li junjunq sa' xlajeetqil? Wank jun li aatin na'oksimank ingreso bruto sa' kaxlan aatin. Chixjunil chixjunil li tumin xch'utlaak sa' xb'een link'ay. Nayeelimank naq sa' li chixjunil li tumin a'in taawisi junjunq sa' xlajeetqil re la diezmo. Jo'ka'an naxpatz' li Dios. Ab'anan, wankeb' ajwi' li komon li neke'xk'uub' li junjunq li xk'ayib'aaleb', li junjunq li negocio li neke'xb'aanu, xe'risi chixjunil xtz'aq li k'a' re ru x'oken, maare re xtojb'aleb' laj trab'ajinel, maare re xtojb'al junaq li impuesto, maare re xtojb'al chixjunil li k'a'ru x'oksimank cho'q re li negocio. Ut li xkana a'aneb' lix ganancia. Ut rik'in li ganancia a'in neke'risi li junjunq sa' xlajeetqil ut neke'xq'axtesi li Dios. Us ajwi' chi jo'ka'an. Li wiib' chi na'leb' us. A'b'anan, wi laa'at yookat chi xk'ulb'al jun laa tojb'al rajlal po, sueldo fijo nayeelimank re, arin naxk'e li qab'oqb'al li jun raqal a'in li yooko chixkotz'b'al choq' aawe, Naq a'an a'an chixjunil Nak'ab'a'imank ingreso bruto. Naraj naxye chixjunil li k'a' re ru li xate'xk'ajk'amu wi' sa' xraqik li po. Ut a'in nak'anjelak re naq taawisi li junjunq sa' xlajeetqil. Naraj naxye naq moko taajeb' ta chik chixjunil li xak'ul. Chixjunil li xak'ul taawisi jun sa' junjunq sa' li xlajeetqil. Ut chirix a'in taajek'i chik b'ar chik na'oksimank wi' li osob'tesihom naxk'e aawe li Dios. A'an a'in li naxk'uub' chiqu li raatin li Dios re xq'axtesinkil re chixjunil li naxsi qe, xb'aan naq a'an aj eechal re chixjunil. Jo' li xmalka'an a'in re li tenamit Sarepta, b'enwa re li Dios. Miqakanab' li Dios toj chi ixb'ej, b'enwa tinjek'i li we, tinsik' xb'e b'ar chik lin linsenta lintumin ut tojo' re tana jo'k'ihal li t-ela'anq tinwisi jun sa' xlajeetqil re li Dios. A'an ink'a' atinraarokil, yooko chixkanab'ankil li Dios toj chi ixb'ej. A'b'anan, qajachaq b'enwa re li Dios li junjunq sa' xlajeetqil ut chirix a'in qajek'iiq chik li rosob'tesihom li Dios sa' xb'een li k'a'ru nak'anjelak chiqu. Jo'ka'an naraj li Dios ut jo'ka'an nawulak chiru. Jo' kixye laj Jacob, chixjunil li taak'e we at inDios, tinq'artesi aawe li junjunq sa' xlajeetqil. A'an nawulak chiru li Dios, rach'ab'ankil lix kawilalil li qach'ool ut xk'ojob'ankil li qapaab'aal sa' ruq', naq a'an tixrosob'tesi li junjunq li k'a' re ru li nakana qik'in laa'o. Ut a'an li nawulak chiru, naq naqak'ojob' li qach'ool chirix ut wan li qapaab'aal naq a'an na'ilok qe ut nawentenink qe. Li Dios chosob'tesinq aawe tatkoyb'eni sa' jun chik li qatzolb'al.